Croeso i'r lansiad digidol hwn o'n ailgylch o gyllid sydd ar gael i gyrff allanol sy'n dymuno gweithio gyda ni wella'r ymgylchedd yng Nghymru. Fe benderfynon ni ar y dull digidol hwn er mwyn cyrraedd pob rhan o Gymru heb i bobl orfod teithio pellderoedd hir i ddod i ddigwyddiad lansio. Ym mis Ebrill 2014 cytunodd ein bwrdd i ddill tair blynedd ariannu'r gwaith sy'n cael ei wneud gan gyrff allanol a fydd yn ein helpu ni gyflawni'r blaenoriaethau sydd yn ein cynllun corfforaethol. Penderfynodd y bwrdd y byddai Cyfoeth Naturiol Cymru yn neilltuo sawl miliwn o bunnoedd o'n cyllideb am y tair blynedd nesaf i gefnogi'r ffordd hon o weithio. Lawnsiwyd y cylch cyllido cyntaf y llynedd ac mae'r prosiectau llwyddiannus ar y gweill erbyn hyn. Diolch i bob un ohonoch a gymerodd ran yn y rownd gyllido gyntaf. Mae'r ail rownd ar agor erbyn hyn, am geisiadau ar gyfer y ddwy flynedd yn weddill yn y gronfa. Y dyddiad dechrau ar gyfer prosiectau yn yr ail gylch hwn yw Ebrill 2016. Mae cronfa o tua 1.2 miliwn ar ôl, gan ein bod eisoes wedi ymrwymo'n rhan fwyaf o gyfanswm y gronfa i brosiectau 2 a 3 blynedd. Gall prosiectau ar gyfer yr ail rownd hon fod hyd at 2 flynedd o hyd yn dod i ben erbyn diwedd Mawrth 2018. Mae hwn yn gyfle cyffroes ac rydym yn chwilio unwaith eto am syniadau arloesol. Gyda bil yr ymgylchedd wedi osod bellach, rydym yn gobeithio tro yma ariannu prosiectau sy'n ein helpu ddangos beth mae'r rheoli adnoddau naturiol yn ei olygu'n ymarferol. Rydym eisiau dangos yn arbennig fod bioamrywiaeth yn ganolog i'r dull newydd hwn. Rydym eisiau prosiectau hefyd a fydd y dangos sut mae'n gwaith yn dod â buddiannau cymdeithasol ac economaidd i Gymru. Mae gennym ddau nod penodol ar gyfer y prosiectau ariannol. Nod A yw dangos fod bioamrywiaeth yn greiddiol i'r dull rheoli adnoddau naturiol. Drwy wella statws cadwraeth safleoedd natura, drwy brosiectau arweinir gan awdurdodau lleol neu fudiadau trydydd sector yng Nghymru. A nod B yw gwireddu buddion cymdeithasol neu economaidd amlygwyd fel rhai pwysig yn ein cynllun corfforaethol. Pam fod hyn yn bwysig? Mae nod A'n bwysig oherwydd ein bod am chwarae'n rhan i atal colli a bioamrywiaeth fel bod ein hadnoddau naturiol yn fwy gwydyn. Mae nod B yn ceisio cysylltu pobl ac adnoddau naturiol Cymru a bydd yn ein helpu chwarae'n rhan i wella lles cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru. Er mwyn cyflawni'n gweredigaeth, gwyddom fod yn rhaid i ni weithio gydag eraill, ac mae'r cyllid hwn yn helpu gyflawni deilliannau cyffredin gyda'n partneriaid. Yn yr adeg yma o gynnu, bydd gwerth am arian yn elfen allweddol o'n hasesiad. Rydym yn ceisio cyflawni'r deilliannau gorau i Gymru gyda'r adnoddau sydd gennym. Dros gyfnod y cyllido, byddwn yn monitro ac adolygu'n dull gyda'r bwriad o benderfynu beth fydd yn cael ei roi yn ei le i gefnogi'r cynllun corfforaethol nesaf mewn 2 flynedd. Serch hynny, hoffwn bwysleisio nad perthynas gyllido yw'r unig sail dros weithio mewn partneriaeth. Rydym yn dal i fod wedi ymrwymo i weithio mewn partneriaeth er mwyn cyflawni dros yr ymgylchedd a phobl Cymru. Diolch yn fawr am eich cefnogaeth ac edrychwn ymlaen at weithio gyda chi yn y dyfodol.